Nyob zoo txog rau nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog uas Lis Xeem Muas yom. Kuv yog ib tug uas tsiv tshuaj ntsuab. Ntawm cov tshuaj ntawm no yog hais tias nej leej twg muaj mob muaj nkeeg xws li uas poj niam coj khaub ncaws dawb mob tsiv me nyuam, los yog cov uas niam txiv sib yuav tau ntau ntau xyoo es tsis muaj me nyuam los ntawm yus cov roj ntsha ntawm poj niam los yog txiv neej nws tsis muaj zog txaus, kuv cov tshuaj no los nws yeej pab tau ib yam nkaus. Dhau ntawm lawm cov tib neeg uas mob loj loj es xws li uas mob ntshav qab zib los yog mob ua vas, cov tib neeg uas mob tuag tes tuag taw, thiab cov phab nyaj uas mob uas lawv hais tias mob stroke es ntawd los nws yeej los pab tau ib yam nkaus. Tsis hais mob maj lees mob cancer los nws yeej pab tau ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd uas cov tshuaj nyob rau ntawm kuv xub ntiag no ces yog cov tshuaj peb yuav xa mus rau sab uas USA los sab Amelikas teb, vim peb cov kwv tij neej tsa nyob rau sab tid lawv muaj mob xws li mob raum lim ntshav, mus rau uas mob ntshav qab zib, mus rau uas mob taw vwm, mus rau mob cancer, lawv siv ib leeg li ob xuv los yog ob xej tas ces ua rau lawv tus kab mob zoo mus lawm ntau. Yog li ntawd lawv thiaj li xa nyiaj order ntau ntau li no peb tab tom yuav xa. Yog li ntawd uas tshaj tawm rau peb niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, yog hais tias leej twg muaj mob muaj nkeeg los yog uas muaj kev nyuaj siab txog ntawm yus tus kheej mus kho kho txij kho txhua los zoo li kho tsis zoo li no ces txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv hu xov tooj tuaj nrog peb sib tham, peb zoo siab txais tos nej thiab peb yuav pab nej tus kab mob kom zoo li nej lub siab xav. Yog li ntawd uas kev kho mob peb yuav tsum ua neeb ua yaig li uas 30 percent ntawm ntawd, peb yuav tsum muab li 30 percent coj mus kho hauv tsev kho mob los yog mus hoo mom. Yog li ntawd peb yuav tsum faib li 30 percent coj los siv tej tshuaj no thiab, nws yuav yog ib hauv tshuaj pab tau yus thiab. Yog li ntawd tsuas qhia me me li no rau nej xwb, leej twg xav paub dab tsi no ces sau ntaub sau ntawv hu xov tooj tuaj, nyob zoo.